абри адгьыл, абри анышә. Уара удгьыл, уара унышә. Ухарҭа-сырҭа ыҟаӡамкәа ушықәыз аамҭа унагәалашәа, анапы уқәҵаны ушьҭнах. Ахш алаҟәырҟәыр хәыхәеит, аӡы ужәит, егьаџьара унанагаргьы изгьама даҽакы иалоумыриашо. Ачаӷьа уҿанаҵеит, ухьцәыргатәыз уцәырнагеит, ухьыҵәыхтәыз уаҵәыхт, адгьыл, уи амчра, уи амшьҭа, зегь ршьапы ахьыҟоу, рдацқәа змоу. Зны унаԥшы, амрагыларахьтә амраҭашәарахь, аладантә аҩадан, уажәраанӡа иузылԥхаз ахырхарҭақәа зегьы рҟынтә икылҳәҳәо убеит ҵҩа змамыз аблақәа. Лаԥшьҭа-ԥшьҭасны, лхәыҵәа-хәыҭасны, леиқәаҵәа-еиқәаҭасны. Аԥсуа классик Алықьса Гогәуа ироман «Ас ду» даҽа ԥсҭазаарак аиуеит. Арҭ амшқәа рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә театр ахыбраҿы имҩаԥысуеит Алықьса Гогәуа ирҿиамҭа иахылҿиааз ҳмилаҭ рҭоурыхи рыԥсҭазаареи аҿы реилаӡҩареи агәаҟреи ахьааи ирылху ароман «Арапсодиа». Ара анцәа ииҳәарҭаҿы анцәа игәаԥхо здыршо! 2000 шықәсала уи ҳиҳәанаҵ, ҳажәлақәа рыԥсахуазҭгьы, уашьҭа ҳзеиуоу изымдыруа ҳаҟазаарын! Уарбан уара? Абри иахьатәи ажәлари аҳәынҭқарреи реизара ду ҳзырбгалап ҳәа иаҿу? Уабатәеибгам? Рацәак ҳалагәыла ҳаилоуҵеижьҭеи. Иазымхаӡои уара шьҭа? Иазымхаӡои? Ҳара зегьы ҳхароуп абри иахьа уажәраанӡа иҭыԥ дахьықәҵа, иҟама хыкны дҳалагыланы иааиҿашәахьеит. Абри аҩыза аҩымҭа ду асценатә ԥсҭазаара ахьарҭаз даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, иара усгьы ари нас етап бзиоуп атеатр азыҳәан. Ҳара ҳтеатр зегь раԥхьаӡа иргыланы, нас, аԥсуа милаҭтә литература, драматургиа аизырҳара, аларҵәара зегь раԥхьаӡа ихымԥадоу усны аԥхьа ишьҭоуп, иуалны иадуп. Убри аганахьала даара сеигәырӷьоит иахьатәи, ныҳәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит иахьатәи ахҭыс. Егьырахьгьы, иарбанзаалакгьы, иарбан аамҭазаалакгьы аԥсуаа рзыҳәан уеизгьы-уеизгьы аамҭа бзиак ҳәа аныҟаз ыҟаӡамызт. Ус ҳгәы иаанагоит, нас, иахьа ус иаҳа усҟантәи аамҭаҵәҟьа, нас, иаҳҳәап, ари Ас ду аамҭа, ари 11 шықәса рзоуп Ас ду аныҟаз, ари амҳаџьырра ашьҭахь иҟаз аҭагылазаашьа, иааизакны иуҳәозар, агәынқьбжьы, арыцҳара, агәаҟра, абри зегьы-зегьы аныԥшуеит, атмосфера, нас, уҳәозар, урысшәала, абри аҳауа иҟаз аҭагылазаашьа иубоит аспектакль аҿгьы, убри ианыԥшуеит, убри сара даара ирылшаз акоуп ҳәа абри, ишԥашәасҳәари, агәалаҟазаара, агәалаҟамзаара иаҳҳәозар уԥсышәала, нас, уажә иаҳҳәоит, настроение рымҳәо урысцәа, ҳара агәалаҟазаара ҳәа иҭаҳгоит, аха ара иубо иарбанзаалак агәалаҟамзаароуп, убри агәалаҟамзаара даара ианыԥшуеит. Апиеса авторс дықәгылеит Занда Какалиа, арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа ацхыраара лырҭеит атеатр актиорцәеи аусзуҩцәеи, аспектакль асценограф Нодар Цәыџь, алашара Ирина Вторникова, аспектакль иагәылсуаз амузыка Тимур Агрба. Иҟалап иахьа зегь реиҳа аамҭагь цеит, зынӡа даҽа аамҭак ҳашҭагылоугьы, ҳаргьы даҽа даҽакала иҟоу уаауп ҳәа ҳхы шаҳаԥхьаӡогьы, ауаҩы уиаҟара иҽиԥсахӡом. Ауаҩы мазарақәас имоу зегьы иреиҳау адгьылоуп, уигьы аҽаԥсахӡом. Абри адгьыл, ауаҩы иара идгьыли иареи еицәтәымны ианыҟала, ауаҩы идгьыл даҟәыҭханы даныҟала, заҟа дрыцҳау, абри дырҩегьых иахьатәи ахәаԥшҩы дазнархәыцуеит, абри аспектакльгьы дазнархәыцуеит, ҳәарада, Алықьса Гогәуа ироман «Рапсодиа Ас дугьы». Сара сганахьала, сара араҟа иҟоуп, нас, еиуеиԥшым аиҿыхарақәа, араҟа иҟоуп аамысҭцәа рдунеи, иаҳҳәап, анхацәа, Мсоусҭ, Алма, нас, иаҳдыруеит, ари ароман, нас, иамԥхьац дмаҷзар ҟалап аԥсуаа, ибзиаӡаны иргәалашәоит, изгәаламшәогьы дырҩегьых игәаладыршәоит, аха араҟа иго цәаҳәакоуп, ҳәарада, аспектакль ари даҽа хазы иго рҿиамҭоуп, хазы иго сценатә рҿиамҭоуп, убри аҟнытә ари ароман иадҳәалаҵәҟьан мацара ҳәагьы ҳахәаԥшыр ҳиашаӡам, ари хазы иаԥҵоу рҿиамҭоуп. Убри аҟнытә ари арҿиамҭаҿы зегь раԥхьаӡа ихаданы сара избаз абри аԥсуеи идгьыли, иԥсҭазаашьеи, итрадициеи, ихәыцшьеи, иуаҩреи, иаԥсуареи иареи еиҟәыҭханы ианыҟала, уи наҟтәи аԥсҭазаара шимоу атәоуп. Уи аганахьала сгәы иаанагоит, ргәы иҭаз нарыгӡеит ҳәа. Мсоусҭи Мзалеи реиҩхаҿсахьак аазырԥшуаз актиор Гәдал Ҳагба илиршеит арежиссиор иаԥхьа иқәыргылаз адҵа анагӡара. Ҩ-рольк аспектакль аҿы ахәмарра зынӡа даараӡа хаҿсахьақәа еиԥшым, ҟазшьала еиԥшым, хәымҩаԥгашьала еиԥшым. Спектакльк аҿы аарԥшра уи аԥасагьы исҳәон, еиҭа-еиҭагьы исҳәоит. Даараӡа саџьабаа адны иахаҳгеит, арежиссиоргьы ҳаргьы, са сымацара сакәӡам, ара актиорцәа аус адызулаз рызегьы, шьымҭан инаркны ухаҵхыбжьонынӡа атеатр ҳаҩнымҵӡакәа аус ҳуан. Уи ҳусуроуп, иҳалшо, излаҳалшо ала инаҳгӡароуп, иҟаҳҵароуп. Ҳахәаԥшцәа иҟаз, иахәаԥшыз иргәаԥхеит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада, игәаӷьуацәоуп философиатә ҵакыла иҩу ароман «Ас ду» асценахь аиагара, аха Мадина уи дацәшәом, лара ахааназгьы ишьҭылхуеит ихьанҭоу ҳмилаҭ рҭоурыхи рԥсихологиеи ирзааигәоу атемақәа. Иара Алиоша Гогәуа ихаҭа убриаҟара иара ироманқәа философиатә ҵак амоуп, абри ақәыргыларагьы игәаӷьуацәоуп. Аха уи иахьықәлыргылаз мацара, аригьы даара акыр иаԥсоуп ҳа ҳзы, ҳаԥсуа культуразы, ҳдоуҳатә культуразы. Алиоша Гогәуа иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы дуӡӡа атеатр аҿы иахьықәдыргылаз хҭысны исыԥхьаӡоит. Сара саԥхьахьеит «Ас ду», хымԥада, сеиҭаԥхьар сҭахын, аха сшәеит. Избан акәзар, ароман уанаԥхьо, уи даҽакала, аперсонажқәагьы, уа иалақәоугьы, афырхацәа роумагьы, ари даҽакала игәнугоит. Ароман аҿы иалагалан атеатртә сцена иазааигәам ахаҿсахьақәа, урҭ ралаӡҩара аспектакль арбеион. Аспектакль аҿы ҳазышьцылахьоу актиорцәа ахатәрақәа рнаҩсангьы иалагалоуп аҿарацәагьы рацәаны. Приом ауаҩԥсы изаанхо, игәы ҿыӷьны днымхарц азы, ақьаԥҭа иқәхаз алажә еиԥш дууа днымхарц азы, абри еиԥш ахәмарра хәба Анцәа изиӡбоит уаҩԥсы. Ахаҳә хьанҭа дурбылгьан, ахаҳә инҩеигалак, имч ақәымкәа еиҭаирбылгьан илыбаауа. Хсааҭк имҩаԥысуаз аспектакль ахәаԥшцәа напеинҟьарыла актиорцәа уажәы-уажәы асценахь иаарыԥхьон. «Ас ду» ақәыргылаҩ арежиссиор Мадина Аргәын лара ишылҟазшьоу еиԥш аԥхьаҟагьы лнапкымҭақәа маҷымкәа аԥсуа театр арепертуар иаланагалап. Хымԥада, уи еснагь илымоуп ахәаԥшҩы идылгалаша. Актиорцәа зегьы ибзиаӡаны арольқәа инарыгӡеит, рықәгылара даараӡа исгәаԥхеит, аиашазы. Насгьы абас ароман «Ас ду» аҟынтәи бзиа иубо аперсонажқәа асценаҿы уԥсы шҭало ианубо, аиашазы, уи зеиԥш ыҟам цәанырроуп, даараӡа игәаҟроуп. Сиашьапкуеит адыртә нцәа, санцәа, сара саҳ, егьырҭ анцәақәа, сара саҳцәа. Шәаҳзылыԥха. Наҟ иахьымаара иқәҵаны идәыԥшӡа, ҩынгьы-ҽангьы иҳалаҽны иҟоу азҩаршра ҳтәыла иалҵ. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәыхаа, Абаза аканал азы.